Shawng nna Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai ni ngai hku na lata da ai ga baw, Chyum daw gaw hti sai e, ga baw gaw, lam shagu hta chye pra nga mu, ngu ai ga baw re. Re yang, mi yan anhte arau hti sai, Chyum daw gaw ye, anhte lawm ai, anhte chyoi pra ra ai, san seng ra ai, nga lam hpe seng nna, anhte dai ni jahkring mi anhte mungga n-gun atsam la let, anhte a asak aprat hpe, asak hkrung lam hpe shating sharai sa wa ga, ngu na shawng ga hpawm yu hku re. Dai ni anhte Hkristan tai na gaw loi ai, Hkristan tai na gaw anhte Hkristan ndai atai awai kata gaw, Hkristan kanu kawa kaw na sha anhte shangai wa ai loi, loi ai, loi. Rai timung, Hkristan langai hku na jet jet e asak hkrung na matu gaw n loi ai. Hpa baw lam mi nga i nga yang, anhte gaw Hkristan tai ra shaloi, nang mi pyaw hkaw nhen n lu pyaw ai, lu pyaw ai ma nga ai, tat ra ni hpe tat kau ra ai, jum tek da ra hpe jum tek da ra ai, anhte gaw ndai grai rai na sadi ra, anhte Hkristan majaw n loi, n loi, kasa Pawlu gaw tsun ni, Hkristan mying gun ai ni n tai ga, jet ai Hkristan tai ga, nga kasa Pawlu gaw shi hpung sha ni hpe, dau shawk shi tsun ai rai nga, shi chye taw nga, shi na hpung sha ni, jet ai ni nga zawn, n jet ai ni nga, kalang mi, ndai Korinhtu hpung sha ni, pa bungli n galaw ra sai da, Karai Kasang, Madu Yesu yu wa sa na la, bungli n galaw ra sai, nga na la taw nga, dai baw ni pyi nga ai hpung sha ni, anhte Karai Kasang hpe lu sai, Madu Yesu hpe lu sai nga na, daw kasa Pawlu gaw tsun ai, nanhte hkum la u, galaw ra ai yi ngam magam bungli hpe ngam ngam galaw nga mu. Nanhte galaw nga ai ten gaw, nanhte shakut shaja nga ai ten gaw, chyoi pra san seng nga mu, Madu Yesu yu wa na re ai, nga tsun ai. Njaw, ya, kasa Pawlu Roma hpung sha ni hpe shagun ai laika hpe anhte hti ga ye program gaw kaning ngu da i ngu hpe, Roma daw kaba 12 kaji 2, anhte rau jawm hti ga. Dai hta ga, ndai ting hta ga, myit n hkan dagraw ai sha, Karai Kasang a mai kaja ai sharawng awng ai hte hkum tsup re ai myit mang lam hpe nanhte chye ginhka lu mu ga, myit nnan lu la na hku arawng asam galai nga mu. Ngai galoi mung tsun ai, Chyum laika hti jang, anhte sumdawk galaw hku anhte hti ra nga, kadai hpe tsun ai, kadai tsun ai, gara shara gaw tsun ai, gara aten, gara tsun ai gaw situation ye, gara mabyin masa gaw tsun ai, yang gaw, ndai gaw, galaw na galaw ra gaw i, lemi shayawng na, lemi ngalaw yang mai i, ga Chyum laika hpe hti shaloi, dai gaw hti ra ai. Ya ndai gaw hti shaloi, galaw na galaw ra ai nga ye. Anhte ndai dinghta ga gaw nga ai shaloi, anhte a ndai chyoi pra san seng ra ai ngu shaloi gaw, anhte ndai ntsa lam yu dat ai shaloi gaw, ye, a wa i nga yang, chyoi, ndai wenyi lam hpe ya tsun ai satu ye, wenyi lam, no, n re ai, ye. Chyoi pra san seng ra nga shaloi, nang mi anhte lata da ai Chyum daw ye, main text gaw anhte hti sai ye. Hpa baw i nga yang, ngai, nanhte mung arawng alai shagu hta chyoi pra nga mu, nga mu, ngu gaw, galaw na galaw ra ye, n galaw n mai. Ye, dai ni anhte, arawng alai, nang sha ai, ndai nang sha ai lam gaw, chyoi pra san seng ra. Ndai lusha hpe tsun ai n re. Manang wa a myi prwi hte nang sha ai, manang wa a, ye, n kam ai, ye, matsan mayan ai hpe nang sha ai. Dai anhte, dai lam ni, nang myit ai lam ni, chyoi pra san seng ra ai. Nang galaw ai magam mung ni, chyoi pra san seng ra ai. Ye, anhte a arawng alai lam shagu hta chyoi pra san seng ra ai, ngu ai mu lu. Chyum laika hta yu shaloi, chyoi pra san seng ai lam n nga, mi sase chyoi pra san seng ai ngu anhte arawng alai. Okay. Ndai chyoi pra san seng ai lam n nga ai masha gaw, Karai Kasang amu n galaw ai. Karai Kasang a man n du ai. Nang gade shakut u ga. Dai ni shakut ai, nang grai rai na, nang awng dang ai, su su ai, nga mu nga ma ai, hkam kaja ai. Rai timung, Jahkring mi laman kaw Karai Kasang kayat jahkrat kau lu ai, n doi, n doi. Chyum laika la yu shaloi, Mawshe, Mawshe, grai chyoi pra san seng, Mawshe, rai timung, shi shinggyim masha rai majaw, ka pawt ai, pawt ai mung ma mai kaja lam gaw, shi a amyu masha ni pawt ai, shi, ndai, dai wa Mawshe gaw myit grai galu re da, myit grai galu, Mawshe, ndai, Egutu mung kaw na woi lawt shalawt wa shaloi, tsun ai le, Israela masha ni, ngai anhte Egutu mung kaw nga taw, hka mu lu lu ai, shat mu lu sha, ya nang kaw na, na hpang hkan wa na, anhte la ngu n lu sha sai. Grai shalu shatsam ai masha, wan hku e, Mawshe hpe, Mawshe gaw, shi na, amyu sha ni hpe, daru ai rai nga ai. Rai timung, Mawshe gaw chyoi pra san seng ai majaw, shi galaw ai lam sagu gaw awng dang ai, Karai Kasang lawm ai, lamik kumla madun ai, shi lu shabyin ai, Karai Kasang shabyin ai. Bai na yu shaloi, Yawsep, Yawsep na aten gaw ramma rai nga, Yawsep gaw asak 17 ning gaw dut sha matut ai rai. Shi asak 32 ning ram gaw she, langai ning gaw lahkawng ning gaw ni, dai ram gaw she shi ndai hkawhkam i, hkawhkam gaw bayin hkan i, dan na hpe nga wunji chyaw i, shi wa tai rai nga. Yang yu shaloi, ramma aten asak 17 ning gaw shi dut sha matut ai. Ndai hpe yu shaloi dai ni anhte ramma nau nang hpe n-gun jaw mi, anhte ramma na rai shi ai, anhte asak kaba wa shaloi she, garai na ga madat na, mungga hku sat hku na, n ne, anhte na asak aprat gaw mungga hpe masat ya n re, nang asak hkrung nga ding yang aten gaw mungga hku na san seng chyoi pra, chyoi pra. Yawsep ramma naw rai nga, ramma naw rai nga aten gaw, shi hpe gun la wa, Potiphar madu jan amyu myu mungkan ga ndai sex, money, power lam sagu shi hpe gun la ai. Rai timung, Yawsep Karai Kasang hpe hkrit ai, shi a arawng alai hte shi Karai Kasang hpe tsawra ai lam madun ai, nga hpe mu lu ai. Matut na, dai ni anhte Hkristan ni gaw da, n chyoi n pra ai, n san n seng ai, hpa baw de bung ai i nga yang ndai, anhte yawng ni jaw bum chye na ri, nau nang kaw nga ai jaw bum gaw anhte lup wa nga, dai gaw, ndai, chyap pya de bung ai, n chyoi n pra ai, n san n seng ai ni Karai Kasang nang gaw, hpa baw re nga, chyap pya hpe anhte numsha si sai nga daw wa lup ai, daw chyap pya tsawm da ai, chyap pya, re na, ahpraw asam ni hte chyum laika she ka hkra e, dai gaw, ming mung ga e, grai tsawm ai, yu de yang, oh, anhte jaw lawng ji na yu de yang, ara re grai tsawm ai. Rai timung, hpa baw de bung ai nga, shinggan gaw grai tsawm ai, npu de gaw, hpa baw re, yet taw nga ai, anhte a kamsham ni gaw, yet taw ai. Anhte, dai hte bung ai, nang n chyoi pra sai, nang n san n seng na galaw sai, na arawng alai gaw lama ma, tawt lai sa na nga, dai hpe dum dat u, i, ngai ya jaw bum ngu na lup wa dai bung ma sai gaw, ni, dai hpe dum dat na hku rai nga. Rai yang, anhte a arawng alai ngu hta, anhte a kyang lai leng ni, nang gaw ngai ka na malam made, nang gaw, Mahte daw kaba 6, ndai gaw program gaw n lawm ai, anhte chyum laika lawm ai ni, anhte rau sha yu ga, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 6 kaji 14. Anhte mu ai yang hti ga, kaning rai nme law, masha ni a shut hpyit ai hpe nanhte raw kau ya myit yang gaw, nanhte a lamu na Kawa gaw, nanhte a shut hpyit ai hpe mung raw kau ya na myit dai. Matut na hti na, masha ni a shut hpyit ai hpe nanhte n raw kau ya myit yang gaw, nanhte a Kawa mung, nanhte a shut hpyit ai hpe n raw kau ya na myit dai. Ye, anhte ndai hpe yu shaloi gaw, anhte a arawng alai ngu hta, ye, nang chyoi pra san seng nga na, ndai lam ni lawm ai nga, nang ngai hte ngai mara raw hkrat ra ai. Ye. Ngai gaw moi na myi hte n rai yang gaw, ndai wa n loi lu, ngai nkau mi hte tsun ai yang, ngai n galai sha yang gaw, ye, dai gaw nang gaw, naw ngam taw ga rai nga, ye, naw ngam taw rai nga, ndai lam ni, ye, ngai moi na myi hte n rai yang gaw, ndai wa, ye, tsun yu gaw, ya anhte n dum shami wa, masha re ai chye shut ai. N dum shingli wa mi nang mara galaw dat ai, shut dat ai. Rai timung, anhte mara galaw ai shut ai gaw nang chye nga myit n re sa, n dum shingli shut dat ai shaloi, nang bai myit malai lu ai na, Karai Kasang gaw sa shang ai shaloi, myen hpung ai gaw nang gaw မျှော်လင့်ချက် nga, မျှော်လင့်ချက် nga. Nang, rai timung ga, nang chyum ya a na hti sai ye. Ndai, nang hpe shut ai wa gaw, Karai Kasang gaw hpyi nem tawngban nna sa shang shaloi, nang gaw mara n raw ya lu shaloi, nang dai mara nang gaw bai du na. Nang galaw ai magam bungli shut wa ai lam ni mung Karai Kasang matsing da na. Nang dai mara n dat ya marang e mung Karai Kasang matsing da na. Dai mara ni nang gaw bai nhtang na. Nang hpe tsun nga ai. Anhte, langai hte langai, mara raw dat, raw hkat ai hku, chyoi pra san seng ra ai, ngu hpe mu lu. Matut na, lai wa sai, aten gaw ye, anhte, Chyum laika labau ni hpe anhte yu shaloi, ye, Karai Kasang gaw, Ju masha ni hpe lata rai nga, Ju masha ni hpe lata. Ba majaw lata i nga yang ye, anhte chyum jawng lung ai shaloi, nkau mi chyum jawng n lung tim ma, anhte lawm lawm mungga e chye sai ni n kam ai yawng ai na. Chyum jawng nnan lung ai shaloi, nambat langai wa shun ya ai nga, Karai Kasang, anhte shachyum sha ni hpe hpa majaw hpan ai. Ye. Dai yawng san ai nga, hpa majaw hpan ai, ye. Class shawng shang ai. Yang gaw, dai gaw, bai bai anhte hkaja yu shaloi, Karai Kasang gaw anhte hpe hpan ai ngu gaw, mungkan ting gaw shi sha re. Shi hpe glory to God nga ye, shi hpe shakawn na matu, shi sha, shi sha, ye, mungkan hta shi sha re hpe, masha law law hpe, ye, chyam bra shangun mayu, shi sha re, shi gaw dai hpe Karai Kasang dai hpe grai ra, nta shi hpe ga lang wa tsun ma, jealous God nga ye, Karai Kasang gaw, abang na, shi sha re, ngai sha re, ngu hpe, dai hpe madung yu ai. Dai a majaw, masha hpe hpan ai, ye. Dai gaw Ju masha ni lata la. Dai gaw hpa baw re nga, Ju ni, ndai Israela masha ni, ye, nnan shaloi sakse tai ai, Abraham, Isak, Yaku na tai wa sai, ye. Hpang de hpa baw re wa nga, sakse n tai wa ai, ye. Sakse n tai wa ndai Israela ni. Dai shaloi Karai Kasang gaw shadum na lam gai tsun ai. Ye. Israela ni n sang n seng wa, n chyoi n pra wa. Ye. Dai majaw, ndai myihtoi ni, hkinjawng ni, prophet ni, ye, grai re na, ye, nanhte myit malai mu, ye. Dai shaloi, anhte chye na re. Chyum laika hta Israela ni gaw, ban hte ban, ye, ndai Bala hpara ni hpe shanhte ni gaw naw wa ni nga hku nga. Njaw anhte Karai Kasang gaw dai hpe naw wa, nang kam ai hku galaw, nang ra ai galaw, ye, shi mara lu raw dat ya ai, da Karai Kasang gaw, ye. Rai timung, shi shara gaw, langai ngai hpe wa asa htu ai, Karai Kasang gaw kai n ra hku rai nga ye. Dai majaw, tara kanu shi gaw ye, nambat langai kaw na shalawm da, hpa rai? Ngai hta lai na, dai. Ngai hta lai na, kaga Karai Kasang she hpe hkum naw hkum gu e, nga ye. Shi na shara kaga wa sa gaw, tawng wa n ra. Dai nambat langai tara hpe na, ndai Israela amyu sha ni gaw, wa shut hpyit ai na. Dai majaw, Israela ni gaw, sakse ndai malai nga hpe Karai Kasang chye sai, ndai ni n byin sai. Ye, Karai Kasang chye mat ai. Ban hte ban, Chyum laika hta na ndai ga shaka dingsa ni, hpang ga ni yawng, Israela ni, hpa baw re bawng dung ai. Ye. Matsam ya ni re, ye. Ndai BC 586 gaw, ndai Israel, ndai Yuda mung ni hten masai. Ye. BC 722 gaw, ndai Israel mung hten masai, di dung de dingda e mungdan hkawng ma, sha ni zing kau sai. Ye. Yu yu shaloi, Israela ni moi ji woi ji wa ni grai sang seng ai chyoi pra. Ye. Karai Kasang hte na ading tawk ga shaga ai na. Ading tawk ga shaga. Dai hpe, Karai Kasang hte direct lu shaga ngu, kade ram ye, de ram hkrak ai ngu. Rai timung, ndai Israela masha ni n re ai, hkawhkam ra. Ye. Hkawhkam hpyi e. Ye. Ading tawk na, anhte lapran gaw ye, n re ngai mi, shawn na sai. Dai kaw na, shanhte ni hpyen wa sai, n chyoi n pra sai, n sang n seng sai. Dai majaw ndai chyum Karai Kasang gaw n sang n seng ai, n chyoi n pra ai ni gaw, shi lata ka ai amyu re ai ba naw, bungli n galaw, bungli n galaw. Israela ni bungli n galaw. Masha ni, grai rai na, masha ni shanhte gawde da ai, yawng masha ni zing kau ya, san kau ya, nang hpe mu lu ai. Kalang mi ndai, Yangon ga gaw, Jinghpaw la langai mi gaw, Israel la langai rau hkrum ai la. Israel langai rau hkrum ai shaloi shi gaw, ndai English loi mi sharin da ai, loi mi san dat yu hku na, chyam yu, ya ndai grai chyam yu. Shi gaw chyam ai hku na, ndai English la ai wa san yu, shi gaw, wa na shaga shaga nga she, shi gaw Israel la re taw ai la, Jinghpaw la langai mi san yu, Israel la langai, Israel masha re ai la. Tsun ai shaloi, ndai, shanhte lam ni ma madun se la, shi yawng nam re nga sa, ndai hku sa ra, ndai hku sa re. Yang, ndai Jinghpaw la wa tsun ai la, ngai mung, anhte mung, Abraham, Isak, Yaku na kashu kasha ni re, ngu shi gaw tsun ai, shaloi ndai Israel pawk da la. Ho, kaning rai na nanhte rai na ma, anhte she re, nanhte n re, tsun ai la. Tsun yu gaw, Israela ni gaw, shanhte sha re, anhte, nanhte kaga ni n lawm ai, nga ru bai nga hpe re, ni Karai Kasang ra gaw dai hku n ring nga, yawng hpe, yawng hpe shi sha Karai Kasang a re hpe chyam bra shangun ai, sharin shangun ai, kasi tai shangun ai, sakse tai shangun ai ni re. Dai kaw na, ndai Israela ni, Israel mungdan ngu na, 1948 kaw she mungdan bai lu ai, anhte yu yu ga. Ya mi ngai tsun ai BC yaw, Madu Yesu 1500 kaw na shanhte ni mungdan n lu masai. Mi mungdan lu ai hkawhkam wang hte, amwan angka ni e, hkawhkam wang ni, yawng hkrit ai htingbu ni, nanhte sa wa rit, lama ma wa sa rit, yawng wa sa ra, yawng hkrit ai, dai magang kaw na mungdan hten mat ai, bawng ring htawng rawng hkrum mat ai, Madu Yesu mung shangai ngut sai, kadai 1948 kaw she Israel mungdan nga bai lu gawde wa. Dai shaloi she, tsun yu gaw, dai ni nang myit hti e, nang shut kau sai. Ya anhte ni tawt lai shut kau, nang n chyoi n pra, n sang n seng ai masha ngai nang shut kau sai nga yang, nang gaw bai hpe ari hkrum na, nga hpe htawng madun taw nga re ai. Ya Israela ni gaw, shaning na na rai nga, gade she rai na i, shaning na na shanhte ndai lam hpe hkam sha, nambat langai Karai Kasang a shara gaw kaga masha ngai wa sa htu. Bai na shanhte n sang n seng ya, num shada, la shada, ndai mare hta, ndai nawku daw jau lam hta n sang n seng mat ai. Dai shaloi shanhte ari hkrum ai. Dai majaw anhte, shanhte ban hte ban rai mat ai nga. Dai majaw dai ni anhte shut ai, n sang n seng ai, arawng alai hte rai lama ma rai, n sang n seng ai lama nga yang, nang gaw lama n hkrum sha yang ba naw, na a kasha, kashu, wa hkrum sha na ra, sha n re yaw, Chyum laika hta lawm ai sin ai. Ban hte ban nang, ngai galaw ngai kam ai hku dawp yang, ngai dawp n chye, rai timung, Chyum laika gaw nang hkrum sha na, rai timung, nang ndai myit malai lu sai, rai timung, na a myit malai hpe Karai Kasang gaw hkap la ai, hkap la. Israela ni myit malai lu n re lu, myit malai lu lu, myit malai lu ai lu, myit malai lu na, shanhte bai shut ai, bai myit malai lu ai. Rai timung, dai shut da ai lam gaw, hpang de, automatic, hpa rai, nang di sha ra. Nang law law shut jang, nang law law di sha ra na. Nang chyi mi shut jang, kachyi ma jang, dai shi na law law shut ai rai nga. Law law shut ai, nang Karai Kasang hpe shut ai ngu ma hpa n nga sai. Law law shut ai, majaw shanhte shaning hkying kaba hku nan, mayam, ya ma dai mungdan lu ma dai ma sa, mayam sha ni rai sha kau dai, myit nu nga. Dai hku re ai, dai majaw, nu wa hpung sha ni hpe n-gun jaw mayu ai. Anhte gaw Hkristan re nga la grai loi, Hkristan jan na matu anhte grai shakut ra ai. Anhte chyoi pra sang seng ra ai, ngu hpe tsun mayu hku re. Anhte 1 Petru daw kaba 2 kaji 9 hpe bai hti u ga, nanhte chyawm gaw nsin kata de nna, shi a mauhpa nhtoi de nanhte hpe shaga bang ai wa, ndang hkung ai magam hpe sharawng dat ya mu ga, lata la ai amyu, hkawhkam hkinjawng ni, chyoi pra ai amyu baw hte Karai Kasang lahku la ai masha ni rai nga madai. Ndai Chyum daw ga hpa rai nga yang, ndai hpe chye na na matu ngai hti mi tsun da mayu. Kasa Pawlu gaw sasana galaw na shaloi, Shi bai shi, ngai sasana galaw na nga na lep u madan re. Kasa Pawlu gaw sasana galaw shaloi Barnaba hte rau galaw re nga. Barnaba hte anhte masing da ya, ya hte na kasup ai zawn bai san na yaw. Barnaba zawn, Barnaba hte shi sasana shawng galaw. Dai shaloi, shi dai shi kam ai hku galaw madan n re. Nawku hpung, Yerusalem nawku hpung, nawku hpung hku na, dai hte na Yerusalem nawku hpung na ningbaw kadai nga yang, hpungtau lung gyum n re ai yaw. Yerusalem na ningbaw gaw Yaku re, kasa Yaku re, ningbaw. Dai shaloi ni, nawku hpung hku na, yawng ni dawdan la nna, ndai sasana magam ni hpe, Pawlu, sasana galaw u ga, Barnaba lawm u ga, nga na, nawku hpung hku na dawdan dat na, ndai hku na, magam bungli, sasana magam bungli hpe galaw pru wa re. Dai majaw anhte yawng ni myit hkrum na galaw lam hta ara re, awng dang ai lam lu ai. Nawku hpung ni myit hkrum na galaw lam hta awng dang ai lam lu ai, nga hpe mung mu lu ai. Ndai shaloi, shanhte ndai dawdan dan ndai galaw shaloi hpa baw lawm ai i nga yang, main point. Kasa Pawlu sasana sa shaloi, Yuda masha jat ai ni hpe sasana galaw na matu. Dai hku re. Yuda, maigan masha n lawm ai. Rai yang, kasa Pawlu gaw sasana galaw. Sasana galaw shaloi, Yuda masha ni kadai n hkap la? No, n hkap la. Dai shaloi kasa Pawlu gaw Barnaba hte myit sai, anhte sasana galaw, ndai hku n byin sai. Anhte ni Yuda masha jat ai ni hpe makam, Yuda masha ni hpe sasana galaw na, sasana galaw na. Shanhte n hkap la ai nga yang, kaga maigan masha hpe bai galaw na, nga, shan yan gaw galaw hpang sai. Dai gaw, grai awng dang wa, grai awng dang wa, ndai maigan sasana galaw hpe awng dang wa, hpe awng dang wa. Dai hpe ndai Yuda htunghking hpe jum tek da, ndai tara kasa ni, hkinjawng ni, n ra, n mai. Wora ni gaw n-gun ja e ja, kasa Pawlu yan gaw sasana galaw, n-gun ja e ja, n ra. Dai hpe, ndai Roma laika ni hta mung galaw mu lu lam tsun lu ai. Ya ndai mi hta anhte hti ai gaw, hpa baw i nga yang, nanhte gaw, anhte gaw hkawhkam hkinjawng ni rai sai, moi n lata ai la rai tim, anhte ya dai ni lata la kun sai, dai ni anhte nang wa dung nga, anhte yu mungkan ga ntsa yawng hpe, Karai Kasang hpe kamsham sai yawng hpe tsun ai lam rai nga, Ju ni sha n rai. Anhte hpe lata la sai, anhte dai ni hkinjawng tai sai. Bai na, chyoi pra ai amyu tai sai. Karai Kasang lahku la ang ai masha ni rai sai, dai rai nga ai. Kasa Pawlu tsun ai, Petru tsun ai. Moi n re na, anhte moi n re, ya dai ni anhte rai sai, dai majaw anhte dai ni chyoi pra sang seng ra ai. Anhte galaw ai magam bungli yawng gaw, ndai chyoi pra sang seng amu magam bungli tai ra ai, ngu hpe tsun yu ai. Ndai hpe tsun shaloi anhte, ya dai ni anhte KBC ginjaw hku na mu ye, sasana galaw rai nga dai hpe yu di. O, Yahkrai sasana galaw ai, Mawa hpran sasana galaw ai, Singpho gala sasana galaw ai, sasana galaw, dai re, anhte dai ni sasana galaw ai. Ya anhte nawku hpung na sasana galaw mai, n re yaw. Nang galaw ai akyang lai lai, ya anhte n kamsham ai, ya anhte Japan mungdan hta nga shaloi, Japan masha na magam bungli galaw. Na a salawat gaw shanhte yu taw na rai nga. Dai shaloi, nanhte nawku ai kadai kadai re, sa wa na rai nga. Ya, anhte ni n chye n pra, n tsang n seng ai hku na, ya anhte galaw dan yang gaw, ya, nang dai sasana ne, nang nga ai sha gaw, na a sasana yi nga magam bungli nang galaw nga ai re, ya, dai hpe n-gun jaw mayu ai. Ya dai ngai Nagoya sa, Nagoya sa shaloi, ndai Taungdwingyi kaw na kanu kana ngai rai mu, ya. Ngai gaw Taungdwingyi nga ndai teng de yen da. Hkristan n re ai mashadu ngai, shi gaw Hkristan re ai da. Kaw shi hte gaw kamsham ai ye. Chama ga da. Chama ga da. Nagoya ရောက်တာနဲ့ da, ဘုရားကျောင်းရှာတာ da. မတွေ့ဘူး da. Chama ga da. ကျမ်းစာမှာ ဖတ်တဲ့ယောက်ျားဆိုရင် မယူဘူး da. အခုတော့ ဖတ်တဲ့ယောက်ျား ရပြီလား။ ရပြီ da. Dai gaw tsun ai le, ya. Kyung hpyi n ra ai da. Dai kanu kana gaw, hpa baw i nga, myen moi myen n re la. Tawng dun jing gaw, grai kahtet gaw, chyi yang, myen mungdan gaw, kahtet ting shara gaw lawm ai, dai jau, ye, ndai mare ni, tawng dun jing, myen ni hkrai nga ai, shachyang ni nga. Tsun yu gaw, ye, shanhte ni, ndai Karai Kasang bai lu la wa ai shaloi, chye wa, ye, chye wa. Shachyang gaw grai jan ja na jang ai hpe tsun ai, black ni hpe tsun ai wa, n re ye. Tsun yu gaw, dai ni anhte sakse tai ra ai, ye, chyoi pra san seng ra. Shi gaw ndai kanu na gaw tsun ai, hpya chyawm mashi rau chyawm mani tap u ga, nga ye, shi gaw kaga nawku hpung ni shawng lawm yu ga. Rai timung, anhte sa da ai sasana re majaw, ndai tawng dun jing gaw shi anhte ABC sasana sa da ai nga. Dai majaw ndai hkringhtawng gaw shi gaw chye taw nga. Laga ni gaw sa yu shaloi, ai n nga ga, da mahau ku, ye, shi hpe, shi na myit kaw, n hkra ai rai nga. Ya she, dai kaw na, hpang de, anhte na gwi yak, ye, n rawt hpaw de she, shi, grai kabu gara, ya du hkra, ye, naw shawng lawm taw. Re, ye, shi sakse hkam dan ai nga, anhte dinghku gawn sa shi le. Ndai bai yu shi le. Garai, man hta n sang n seng n chyoi n pra ai ni a matu, ye, shara n nga ai. Myit malai n lu ai ni, shara n nga ai. Nang myit malai n lu yang, nang lani mi nang dai asi hpe bai lu di sha na, myit malai lu ting, nang a shut da ai lam hpe, u de nang asi chyi mi galaw ya i, nang chyi mi lam chyi mi di sha ya na, law law galaw yang law law di sha ya na, nang hpe mu lu ai. Ye, dai lam ni gaw, Israela labau hta anhte hpe sakse madun taw re. Matut na, Yawshu laika daw ba 3 kaji 5 hpe hti ga. Bai, Yawshu gaw amyu masha ni hpe, Yehova hpawt ni e nanhte hta mauhpa amu madun na ra ai majaw, nanhte a hkum dai shachyoi shapra da mu, ngu ai. Yawshu gaw amyu masha ni hpe tsun ai, Yehova bungli galaw na nga yang, n sang n seng ai sha galoi malaw. Ndai Egutu mung kaw hpa majaw, ndai e, hpa mung na, tabernacle nga hpa mung na, sum le e, sum le e, ndai nawku daw jau ai lam moi na, Israela nawku daw jau ai lam sum, nawku jawng ya na hkum nga yang gaw, ding re hpe Egutu mung kaw nga, Israela ni grai nga wa Egutu mung kaw, hpa majaw Karai Kasang, dai gaw nawku jawng e, dai na ga hkum nga yang, nawku jawng, hpa na n gap shangun ai, mai gap shangun ai le, Karai Kasang, hpa na n galaw shangun ai. Hpa majaw i nga yang, Egutu mung gaw n sang n seng ai, n chyoi n pra, Bala hpara ni hkrai nga ai shara re, Karai Kasang n hkraw. Egutu mung kaw na lawt wa sai hte, Hkanan mungga n du shi ai nam mali kata gaw, hpa re, galaw sut sai gaw, o, Karai Kasang nam mali kata gaw, ye, galaw sut sai. N sang n seng n chyoi pra sha gaw, n nga. Na nta n sang n seng n chyoi pra yang, na nta Karai Kasang n nga na. Ye. Nang n sang n seng ai ni hte kanawn jang, nang n sang n seng ai ni hte du na. Dai lam re ai. N jaw nang, Yawshu gaw tsun ai. Yehova gaw hpat de gaw mauhpa magam bungli shatai na re ai. Israela masha ni yawng hpe tsun ai, ye, nanhte chyoi pra nga mu, ye, sang seng nga mu, hka shin ai hpe tsun ai n rai nga, ye, ye, dai hpe tsun ai, ye, anhte, ye, myit masin arawng alai, yawng, ye, sang seng tsun, ya, anhte hpani hpra ni, hpa baw, Jubili du sa na, Jubili du sa na, anhte a myit masin sang seng chyoi pra, chyoi pra, arawng alai hte, anhte a, ye, nga sat nga sa hte, ye, chyoi pra. Anhte n chyoi n pra ai nga yang, anhte a Jubili mung laman ni la rai ma na. Anhte yawng chyoi pra shaloi gaw, wa, Karai Kasang htap gala, htap gala, e, anhte hkam sha lu na, hkam la lu na, ngu hpe mungga hta mu lu ai. N jaw, Karai Kasang gaw mauhpa amu magam bungli kaba galaw sa na nga yang, shachyoi shapra shangun ai hpe mu lu ai. Ye. Ya, anhte chyoi pra nga shaloi, dai ni anhte nawku jawng sa ai ten sha n re, ye. Nawku jawng sa ai ten sha n re, nawku jawng wa malat ai gaw, n chye sai, n re, ye. Labat shani sha n re, anhte shani shagu, mai n chyi, ye. Shani shagu, ye. Re, mai n chyi re. Shani shagu, ye, anhte ni, dai lam hpe anhte galaw taw ra ai, sang seng ra ai, chyoi pra ra ai re. Anhte hpa baw tsun na, hpa baw myit ai, hpa baw gasat gara sa na, hpa baw galaw na ngu gaw, anhte a shawng lam, anhte amyu sha ni a shawng lam, anhte a gumding hku a shawng lam, mahkra anhte matut taw, ling byin taw lam re ai, anhte hkum nga shagu, sang seng chyoi pra, anhte a arawng alai, anhte a nga sat nga sa mahkra hte, ye, sang seng shachyoi shapra ga, ngu na, mungga hte n-gun jaw mi hku re, hpang jahtum hku na, htingdaw langai hpe rau sha hti na hpung dun na re, anhte rau hti ga, 2 Timohti, daw ba 2, kaji 21, Dai re ai majaw, dai ni hta na tinang hkum hpe gasang gaseng kau ai wa rai yang gaw, chyoi pra ai madu lang ning ai hte amu kaja shangun na matu hkyen da ai arawng lu ai wa rai nga ai. Nang hpe galu kaba shangun sa na nga yang, nang hpe amu kaja shangun sa na nga yang, dai yu ai, dai yu ai. Anhte ramma rai rai, kanu kawa mi rai rai, ma rai rai, ma chyawm ngu ga, naw grai gasang seng na rai. Anhte ndai, kadai hpe rai rai, amu kaba galaw shangun sa na, shaman ya sa na ya, ndai hpe nambat langai yu ai Karai Kasang re, ngu anhte dum let anhte ni lam shagu hta e chyoi pra san seng sa wa ga, ngu ai mungga hte e, lu jang rai sai, yawng a ntsa e shaman ya ga.